Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах радионы истээччилэр, телевизоры көрөөччүлэр аһаҕас эфиргэ Саха радиота эфиргэ биэриибитин саҕалыыбыт. Эһиэхэ студияҕа үлэлииллэр режиссер Мария Новгородова, өссө иккис режиссер Юрий Чекуров, микрофоҥҥа ыытааччы Борис Гоголев үлэлиибит. Дьэ бүгүн Россия бэчээтин күнэ бэлиэтэнэр. Бу күнүнэн сибээстээн биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы студиябытыгар кэллилэр. Биир идэлээхтэрбит олох араас көстүүтүгэр көхтөөхтүк кыттар, суруйар, санааларын этэр дьоннор. Ол курдук Саха сирэ хаһыат главнай редактора Чокур Николаевич Гаврильев. Үтүө күнүнэн. Үтүө күн буоллун. Уонна Киин куорат главнай редактора Иван Петрович Иван Петрович Ушницкай. Үтүө күнүнэн. Уонна журналист идэлээх, эмиэ художественнай били фотограф, суруйааччы Александр Иннокентьевич Бурцев салҕааһынды. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Александр ити курдук дьоммутун кытта билистибит. Биһиги студиябыт телефоннара 32 00 66 32 11 66 бүтүлбүөннэринэн биһиги дьыттарбытыгар санааларгытын ыйытыыларгытыгар ыйытыыларгытын тиэрдэргитигэр көрдөһөбүт, бииргэ көхтөөхтүк кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Итинник этэн туран, дьэ бастатан туран, биһиги ыалдьыттарбытын бу бүгүҥҥү бырааһынньыгынан Россия бэчээтин күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Онон айар үлэҕитигэр ситиһиилээх буолууну салгыы баҕара хаалабыт. Ити курдук, дьэ журналист диэн кими биһи кэммит журналиһа хайдаҕай, эһиги бүгүҥҥү биэриигэ бу туһунан кэпсэтиигэ кэпсэтиэхпит. Онон дьэ абастатан турантан кэпсэтиини арыйаммыт биһиги ааспыт сылы бу ыалдьыттарбыт дьэ 2015 сылы хайдах түмүктээтигит? Дьэ баһаалыста араха Чукул Николаевичтан аҕалыахха. Онтон биһиги бэккэ түмүктээтибит диэн олоробут. Туой тахына почтаннан урутуу кээмэйэ биһи былырыҥҥа холотоххо 11 бырыһыан эптибит, улаата 111 бырыһыаннан көрдөрүүлээхпит. Тиражпыт улаата холобур 6 400 аҥардас почтанан урутууну этэбин. 6 тыһыынчаттан таҕыста, былырыын арый мөттүһэ дьыыппыт. Уон онтон үлэлиир үлэ айар куттаах дьон биһиэхэ Саха сиригэр үлэлииллэр. Ааҕааччыбыт суруктара киирэ турар. Уон оттон биир ситиһиибит диэн былырыын хаһааҥҥытааҕар да элбэх улууһу кэрийдибит. Ол курдук Амма, Нам, Горнай, Оннооҕор дьааҥҥа тиийэ сырыттыбыт. Онно тиийэммит дьэ бу хурутуубутун, хаһыаппытын билиһиннэрэммит дьон-сэргэ болҕомтотун тартыбыт. Ол иһин ити хурутуубут даҕаны үрдээн турар дии саныыбын уонна материал хомунар буоллахпыт дии биһи. Онон мин санаабар былырыыҥҥы дьыл ол сүүрдүк ааста төһө даҕаны бу Россияҕа буоллун, Саха сиригэр буоллун хурутуу институтэ таҥнары түһэ турар эбит буоллаҕына биһиги хаһыаппытын хурутуутун оннунан хааллардыбыт. Ол ааттартан билигин даҕаны биһиэхэ эрэнэллэр, итэҕэйэллэр, бэриниилээх аҕааччылардаахпыт эбит диэн сыаналыыбын. Онон сыл түмүгүнэн итинник этиэхим баарбын. Сөп, Иван Петрович, көһүөххэ. Оттон биһи хааппыт куорат хаһыата диэн курдук саныыллар дьоннор дигинэн. Ол гынан баран бу Дьокуускай куорат бүтүн өрөспүүбүлүкэ киинэ буоларынан уонна бу манна өрөспүүбүлүкэ нэһилиэнньэтин үс күммүт биирэ олорорунан туох баар улуустарга олорор дьоннор үксүлэрэ бу Саха сиригэр үөрэммиттэринэн уонна инникитин да үөрэнэ кэлиэхтэрэ турдаҕа диэн үлэлиир үөрэнэ кэлиэхтэрэ диэн турдаҕа диэн республика киэн араҥатыгар таһаара сатыыбыт. Ол гынан баран сүнньүнэн дьоннор өйдөөн биэрбэттэр бу куорат хаһыаты буолда куоракка сыһыаннаах курдук иннигинэн сурутуу өттүгэр улуустар өттүлэриттэн мөлтөх ол гынан баран бэйэбит таһыммытыгар бу куорат эйгэтигэр куорат өттө сүнньүнэн суруттарбакка кинилэр атыылаһан ааҕар буоллахтарына биһиги хаһыаппыт наһаа мөлтөҕө оһох билигин кэмҥэ бу электроннай кэм бэчээт сайдыбыт кэмигэр уонна бу интернет кэмигэр наһаа куһаҕан ох диэнибин. Сөп, дьэ, Александрга көһүөххэ ааспыт сыл өйдөбүлгэ хайдах хаалла? Өйдөбүлгэ үчүгэйдик ааста. Сиэннэнним. Эҕэрдэ. Уонна ситиһии суох. Ситиһии суох диэн саныыгын да. Улахан ситиһии. Себепте бу биһиги дьыттарбыт үһүөн олох олох үһүгэр үлэлии хамсыы сылдьар билигин дьоннор, хуруйар айар тутар дьоннор. Билигин дьэ бу буолар событиелары журналист сырдатар, атыннык эттэххэ киэҥ араҥаҕа таһаарар. Аны маннык ыйыттахпытына дьэ бу событиеларга даҕаны буоллун, тэрээһиннэргэ да буоллун сылдьыбыт журналист көрөн, истэн баран дьэ олор бу бэйэтин санаатын көрбүтүн испитин суруйар. Ону дьэ бу суруйууларга эһиги санаатыгар журналист тус бэйэтин санаатын киллэрэрэ кыбытара төһө сөпүй дии саныыгытый? Оттон мин бу хаһыакка 36 сылбын үлэлии сылдьабын. Оннотон саныыбын бу холоро журналист диэн ааккын холоро илии баттан таһараҕын. Олор бу мин Иван Шмиский диэн таарабын. Ол иһин буоллаҕына эн тус санааҕын хайаан да киллэриэхтээххин уонна хайаан да дьону кытта кэпсэтэн, илэ атах тэпсэн олорон кэпсэттэххинэ эмиэ ордук. Онтон ол гынан баран билигин кэнники кэмҥэ чэпчэки суолу батыһар дьоннор ба элбээн эрэллэр. Тоҕо диэтигин бу олох дьиэлэриттэн тахсыбакка олорон эрэннэр интернети хаһан ылан бараннар, онтон түһэрин ылалаллар. Хороҕор мин туохтуохпун толоһоргуохпун баҕарабын ааттарын кыбыстыбакка туруоран кэбиһэллэриттэн. Итини мин олох бу биир сыһанан аҕабын уонна бэйэм өттүбүттэн син биир урукум курдук элбэхтик айанныахпын баҕарабын, элбэхтик дьону кытта илэ кэпсэтиэхпин баҕарабын, кинилэртэн тус санааларын билиэхпин баҕарабын. Ол туһуттан холоро быйыл эмиэ элбэхтик сырыттым, улуустарга да буоллун, Дьааҥы эмиэ тиийэ сылдьыбыттым, Бүлүүгэ тиийэ сылдьыбыттым, ону таһынан республика тас өттүгэр быйыл Бакуга сырыттым, Грузияҕа сырыттым, Чечняҕа сырыттым, ону Москваҕа хаста да сырыттым. Ити былаһын тухары сүнньүнэн бу саха киһитин туһунан, саха саха ааҕан баран биһи маннык дьоннордоох эппит диэн киэн туттуохтарын баҕарабын. Ону туһуттан. Сөп отон Иван Петрович бу ханааны биһиэтэн халкы ыалдьыттарбытын кытары кэҥэтэн кэпсэтиэхпит диэн бэйэ ханаатын тиэрдиэхпит да билигин телефоннары истиэхпит. Ол иннинэ мин өссө төгүл санатыахпын баҕарабын аһаҕас эфиргэ телефоннарбытын 32 00 66 32 11 66 эһиги Саха радиота эфиргэ диэн биириини истэҕит. Холбоҕоҥ телефоннары. Истэбит. Үтүө күнүнэн. Браво Истээт да. Истэн. Бу студия баар ыалдьыттары печать күнүнэн эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Саҥа дьыл кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Онно бу маннык ыйытыылаахпын. Мин бу бэйэм статьялары суруйар киһибин. Бу журналистар союзтарын чилиэнэбин. Онно мин суруйар эйгэм диэн бу социальнай харысхал. Бу доруобуйанан мөлтөх дьон туһунан суруйабын. Бу чуолаан эттэххэ инклюзивнай үөрэх киллэриитин бу Саха иһигэр Россияҕа суруйа сатыыбын. Онно ити урукку дьылларга олох проблема этэ. Прямо ити холоро урукку Эхо столицы редактора Серкин диэн баар этэ. Эн статьян не формат, биэхэ арыы туох статьялар наадалар диэн этэн турардаах. Ону өхпүтүм. Онтон ити Чукун Николаевич махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Былырыын киниэхэ приемҥа киирэммин дьэ туохпутун кэпсэтэммит, өйдөһөммүт, кини поддержкалаан бу мин статьяларым сахайыр тахсыбыттара. Ону Чукун Николаевичка билигин өссө көрдөһүүлээхпин. Бу быйылгаттан федеральный стандарт диэн кэллэ. Государственный стандарт начального образования. Бу көрбөт оҕо, тылоох оҕо, это доруобуйанан мөлтөх оҕо көннөрү школаҕа инклюзивно хайдах үөрэнэр стандарт киирэр. Ону холоро бу учууталлар да билбэттэр, тем более төрөппүттэр да билбэттэр. Ол иһин бу хаһыакка, ата любой хаһыакка, бу холоро бу Николаевич Кутуһайын этэрин Сахайын хаһыатар хаатар ыйга биирдэ тахса рубрика инклюзивный үөрэх диэн рубриканы оҥоробут буолла. Ити бу хуруйар айар тутар ки акка толгут. Егоров Пантелеймон Романович. Это Чугуника. Пантелеймон Романович сеп. Чугунач сеп билэҕин. Билэбин аа. Сеп итиннэ хоруйдуохпут иннинэ өссө биир телефону холбуоххайын. Алло, истэбит. Здорово, Здорово. Богородскайтан Ермолаев Скрябин. Россия журналистарын союһун чилиэнэ. Союз чилиэнэ буоларбар улахан көмөнү оҥорбут биллиилээх журналистка Иван Васильевич Борисовка улахан махталбын этэбин. Бэйэм оройуонум дьоно журналистскай тэрилтэлэрэ куттананнар, кырдьыгы суруйарым иһин куттананнар миигин Союзка ылбаттар этэ. Ону Иван Васильевич Борисов ити республиканскай тэрилтэ ылан улаханнык миигин санаабын көтөҕөн турар. Ону киниэхэ махталбын этэбин. Уонна ол ото Иван Петрович Устинскайтан ыйытыам этэ. Кини хаһыатын туоҕа чарааһа төһөнүй уонна тахсар кинини ким үбүлээн таһаарарый? Сөп, Иван Петровичтан чугас хаалыхада бу киин куоракка. Так, Ермолаевскайдан Покровскайтан. Ото биһи хаһыппыт туох сүнньүнэн куоракка тарханар. Ону булана күн айы это неделя айы тираһа олоруйар. Тоҕо этэргин бу киоска холоро төһө сакаастыырыттан тутулуктаах. Онон буоллаҕына чопчу бу бачча диэн этэр кыах суох. Ол гынан баран 5 тыһыынчаны түһэр таххар. Ону болото бу кыһыҥҥы кэмҥэ үрдүүр. Онтон сайыҥҥы кэмҥэ аччыыр ити ол быһар эмиэ. Уоппускаҕа кэллэхтэринэ эмиэ эмиэ улаатарынан буолла холоро киһи кыайан чопчу чопчу бу куорат дьоно үксүлэрэ суруттарбакка наар ити тугунан киоскаттан атылаһыынан аҕаллар. Иннигинэн ол онон бэйи хабаҕалаан таарабыт. Сөп бу хаһыаттар продукцияларын уонна темаларын туһунан биһиэми кэпсэтиэхпит сырдатыах буолла быһааран кэпсиэхпит баһаалыстан чукуну Онтон биһи итиннэ социальнай отделбыт үлэлиир ити боппуруоска Надежда Парфеньевна Егорова диэн биир эмиэ тутаах журналистаахпыт саха ыала сыһыары таһаараллар кинилэр билигин Ангелина Васильева үлэлиир онтон ити теманы биллэн турар биһи ырдатыахпыт. Сөп оттон билигин эппиттэрин курдук билигин хуруйарга хайдаҕай төһө көҥүл кэм кэллэ диэхэнигитин бэйэҕит? Мин иннэ этэбин да ити олох көҥүл кэллэ аҥардас холобура билетэргэ дылы урут биир-икки канал баар этэ буолла хаһыат эмиэ аҕыйах хаһыат баар этэ онтон сэбиэскэй кэми ылан көрдөхпүнэ билигин онтон аһары элбэх информация баран киһи бэл информацияттан хонунтан хылайар курдук түгэннэрэ бааллар. Холобур, киһи этэр, сорох киһи араадьыйаны хаһан да истибэт, сорох киһи телевизоры көрбөт буолар эбит бу аныгы куоракка олорооччулар. Сорохтор интернети эрэ көрөн баһынчалар, сорохтор батсааптаахпыт улаата биһиэхэ хаһыат наалта суох дии саныыллар. Ити түгэҥҥэ дьэ бу биһиги журналистар инники күөҥҥэ тахсарбыт олус наадалаах эбит. Тоҕо биһиги ааптарскай журналистика буоллахпыт. Дии ол сонуну кэпсээн баран биэрэн кэбиһэр холобур мин санаабар тутах. Тоҕо тахана ол Хонунуҥ муора буоллаҕа дии. Ол биир туһунан ханна эрэ наата туһу хонун курдук кэпсиэхтэрэ. Холобур, жирафа оҕоломмут үһү, ханна эрэ зоопаркаҕа диэн хонуннар. Онтон биһи бу күннээҕи олохпутугар республика, улуус хайдах олорорун туһунан биһиги аҥардас сонун эрэ биэрэн буолбакка, ырытыылаах материал таһааран уонна хайаан даҕаны бэйэ санаатын этэн, ааптарскай журналистика диэн этэр буоллахпыт дии. Оччоҕо эрэ дьэ бу киһи туох диэбитэ эбитэ буолла, холобур, ньиэх мыһата түспүт, Дьэ ону бу биллиилээх эксперпит туох диэбитэ эбитэ буоллар. Эбэтэр бу тустуу балаҕа турар Иван Снускай эбэтэр Петр Павлов хайдах быһаараллар, дьэ ким кыайыай диэн. Итинник ол иһин биир журналистар билиҥҥи кэмҥэ олох эппиэтинэстээх уонна бэйэбит туспа көрүүбүтүн суруйарбыт чахчы наадалаах дии саныыбын. Александр итиннэн хайдах сананаҕын? Мин биир санаам маннык. Билигин цензура диэн суох диэн баар. Ол гынан баран туох бу хаһыаттар бу бэйэлэрэ бэчээттии бэчээттээбит дьонноохтор. Ол биллэр. Ону бу телевидениеҕа эмиэ оннук. Холобура билигин хаһан даҕаны кими ухханы телевидениеҕа ылбаттар. Ухханы туохха хаһыакка бэчээттээбэттэр. Ол курдук ылбаттар. Оннук баар. Ити цензуратаҕа билигин ыарахан пресс булар итинни суруйар авторга. Булан баран бу туох билигин этэрбинэн былаана туох бу эдэр журналистар наһаа эрчимнээхтэр кинилэр үлэлиир кэмнэрэ онон кинилэр үчүгэйдэр да бааллар талааннаах эҕэ баҕарар баар ол бу холобуруллаха бу биһиҥнээдэ талааннаах дьон билигин үлэлээн тахсыахтара иитиллэн тахсыахтара буоллаҕа дии холобура бу ити талааннаах журналистар саха холобура ким Прокопий Караканов диэн оннуттан уонна хаамай көҥүл тыыннаах киһи Кеша Захаров, Захаров Иннокентий курдук дьон эмиэ үөскээн тахсыахтарын сөп диэн. Мен итинне Көҥүл тыын көҥүл тыын суох буолла диэн ханыгын. Мен итинне буолла бэйэм санаам манна маннык. Кулары бу биһик киин куоракка салайааччыттан тутулуктаах диэнибит. Салайааччы хайда ирдиириттэн. Бу син биир үбүлээн олорор киһи бу бile мөһөчүктаах хачалаах киһин би баарар. Ол гынан баран Хамнас бу төлүүрдэн. хамнас төлүүр киһи. Онон буллаана холору ол гынан баран холору бу биһиэхэ Айсен Сергеевич Николаев олох көҥүл биэрэр. Ол быыһар тон атын баҕар үлэһиттэрэ бу маны кини сырыын иһин диэн тиэхтэрин сөп. Ол гынан баран бу биһиги сүнньүнэн журналистар бэйэбит баарабыт, таарабытын таарбаппытын. Редакция бэйэтэ баарар. Ол гынан мин этиэхпин баҕарабын бу көҥүл диэн араас өйдөбүлэх. Хас киһиэхэ барытыгар араас өйдөбүлэх. Сорох киһи көҥүлбүн дии-дии мээнэ баспаттах ону маны тойхохтур буоллаҕына бу син биир туох да диэбит иннигэр хаһыат диэн бу общественное место. Ону буола бу мин саныахпар буоллаҕына бу биһиги сахалар наһаа аҕыйахпыт. Бу аҕыйахпыт аҕыйахпыт аҕыйах эрээрибит бэйэ-бэйэбитин утарыта туруорсан, бэйэ-бэйэбитин баһааргырдан, бэйэ-бэйэбитин холуннаран таһаарар буоллахпытына, Мин оччотоох диэн аҕай ахсааннахтарык. Онон хайа кыылан харыстабыллаах соҕустук сыһыаннаһан бэйэ-бэйэни үчүгэй өттүн булан, үчүгэй өттүн таһаарар янык бар олордук диэн. Мин эминне эбэн техмарым холобура цензура быһыытынан холур биһигини ким эрэ эрийэ-эрийэ дьэ бу киһини таһаараҕын дуо эбэтэр бу киһини таһаарбаккын дуо диэн инни холобур этии суох редакция бэйэтэ кырдьык кими таһаарара хурук билбаар хокуонунан да эбитинэн турар хурук холобур эппиэттэниллибэт диэн ону хуруллар дикэннигэр хурук тахсыа хуоҕун хөп диэн ону мин биирэ диэхпин баарабын кырдьык хаһыат буолла даҕаны ол барытын бэчээттиэхтээх диэн буолбатах холобур боторутааҕыта били Александр Захаров диэн киһитин били интернеккэ наар хуруйар дии Виталий Обедин Якутск вечернийга мин статьябын таһаарбат диэн ол кини оннук таһаарбат бырааптаах эһэ баҕар статьята мин мин туохпар формат диэбит эмиэ диэн эппиккит формакка түөспэт диэбитэ буолуо баҕар наата суох диэбитэ эбитэ буолуо ол былаас цензурата буолбакка бу бэйэбит ити статья хуолтата ис хоһооно суруйар ааптар бэйэтин көрүүтэ хороҕор кыдьык били умайа турар уокка ууну бырахпыт курдук хуруйуулар баа буолааччылар ону кыдьык киһи бу общественнай резонанстаах хуруйууларга киһи хайда эрэ токкуйдуон наада хэрэхэчийэн наада онно холор биирдии личностька киирбэккэ кырдьык этэргэ Бэрибиэркэлиэн наада Бэрибиэркэлиэн наада курдук сеп салгыы ити барыахпыт. Онно буолуохтаах. Буолуохтаах. Дьэ буоллун. Атын билигин ол урукку төрүтэ хаһыат телевидение эрэ таххыба буоллахына билигин ханнык баар тугунан массовый средства тахсан дьоҥҥо этиэххин сөп биллэн турар. WhatsApp. Сөп биһиэхэ олох дьоммут кэтэһэллэр. Холбубут телефоннэрбитин. Алло, истэбит? Алло. А, истэбит. Здраволору. Здорово. Бу хажаңы дулагалаахтан тороппун деңе. Дере? Же, итем туохам корреспонденцияга статья бирига итем билигин жахапка тема тахачылаах жам болла. Итинне булла мен хани аппартуа биир биир кылгас статьяны хурбеки оттулахан барыһылуо курдубут. Оттон манна буллаанна маны аппар балай тохуяргин рекомендациятын бээтин үчүгэйдик көрдөрбүтүн ыйынан эбэтэр сылтан бүгүллэ общественный корреспондент быһыытынан яхаманда гонорарын түбэйэ Сөп өйдөннө. Эти гонорар боппуруоһугар салгыы истэбит иккис телефону. Алло. Истэбит. Алло. Сөп кыайан холбоммото быһыылаах. Дьэ тугу ити ханаалар эттилэр. Манна дьэ баһалыста. Гонорарбыт биллэн турар биһиэнэ наһаа элбэх буолбатах. Биһи бэйэбит журналистар эмиэ гонорар толоробут. Онтон битэргэ дылы гонорар биллэн турар кэмчи. Урукку курдук буолбатах. Мун онтон биллэн турар эмиэ балаһа былдьаһыга буолар. Холобур биһи бэйэбит ааптардарбыт материалларын анньаҕала тураллар. Ол иһин холобур ити хуруктар иһин баар статьялар диэххэ сөп. Общественный уопсастыбаннай корреспонденнаммыт ыстатыйалара арыы хойутаан иһин тахсыахтарын сөп. Ол баар. Ол төһө хаһыакка төһөнөн элбэхтэ хоруйаллар да оччонон үчүгэй буоллар. Сөп. Бу урукку тир кырдьык хаһыакка оһоллубут олох дьиҥнээх ким даҕаны мэлдьэспэт кырдьыгын курдук ылыныллар эбит буоллаҕына, билигин ол сана арыйда уларыйан турар. Аны ол да буоллар холуур ити этиллэрин курдук күн аайы бэт элбэх сонун информация киһиэхэ бэриллэр буоллаҕына, бу түмүгэр ылан көрдөххө, билиҥҥи аныгы киһи өйүгэр санаатыгар төһө син биир дьайар оруоллаах дуу, суох дуу эбэтэр киһи бэйэтиттэн хас биирдии киһиттэн тутулуктанан тахсар. Оторуку өттүгэр бары оҕотон сахалыы кире хаһыат бар була. Кыым уонна эдэр коммунист. Дьонно критикэлэннэххинэ олох Онну боллаттан критикэлэннэххинэ кыдьыкты олохтугара билгибир уруллуутун курдук болар. Онно боллаҕына туох этэ ирдэбилгэ барар этэ. Сору бу статья маннык критическая статья таҕыста диэн райкомҥа хайаан даҕаны барар. Онно буоллаҕына дьэ ол онно райком дьаһаллар. Иннигинэ кыдьыкты бу урукку критическэй статьялар улахан резонанстаах этилэр, дьайыылаах этилэр. Үлэ киһини үлэтиттэн долтарахтан сөп киһи этэргэ да тугун бу киһи кыдьык буорайбыт табыллыбатах диэх курдук. Онон оттон билигин те ити кэнниттэн баарыахпыт. Сөп, билигин кылгас кэмҥэ биллэриигэ реклама тохтоон ааһыахпыт. Ол иннинэ мин өссө төгүл санатабын, Саха радиота эфиргэ кыттыыны ылаллар журналист идэлээхтэрбит Чокур Николаевич Гаврильев, Иван Петрович Ушницкай уонна Александр Никитич Бурцев салҕаһан кинилэр ханнык баарар эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдук кыахтаах дьоннор. Онон дьэ күүтэбит, салгыы биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн. Саха радиота эфиргэ биэриибит салҕанар. Бүгүн Россияҕа бэчээт күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ бу Россияҕа хуруйар хайыр дьон дьэ бу идэлээх бырааһынньыктарын бэлиэтииллэр. Бу биһиэхэ Россияҕа массовай итинэ средствелэр оруолларын туһунан, журналист киһи бэйэтин хаачыстыбатын хайдах киһи булуохтааҕын туһунан, уонна урукку да өттүгэр, кэлэр өттүгэр даҕаны бу бэчээт хайдах хайдыаҕай, журналистика халаата хайда барыаҕай диэҥҥэ биһиги санааларбытын үллэстэллэр. Ыалдьыттарбыт хаһыат Саха сирэ хаһыат главный редактора Чокур Николаевич Гаврильев кэлэн олорор, Киин куорат хаһыат главный редактора Иван Петрович Ушницкай кэлэн олорор уонна бу художественный фотограф, эмиэ суруйааччы, журналист идэлээх Александр Никитич Бурцев кыттыыны ылаллар. Бу көрөргө курдук Александр Никитич таһааттаабыт кинигэлэрэ кини айымньыларын саталлар. Бу кинигэлэринэн эһиги эмиэ кинини бэккэ билэр буолуохтааххыт уонна ону эһэргэттэн Александр эппиппи курдук художественный бу фотограф быһыытынан биллэр үлэлиир. Онон сибээстээн мин холор бу салгыы ыйытыыбын киниэхэ биэриэхпин баҕарабын бу эн холор элбэхтэ хоруйбут элбэх хастаан хаһыаттарга республика хаһыаттар үлэлээбит ханнаабыт киһи уонна уларыта тутуу кэмигэр эмиэ эдэр эрчимнээх хоруйууларгар дьэ Ол кэмнэри ханаан астаха. Кырдьык даҕаны билигин эттибит, эмиэ да көҥүл курдук, эмиэ да хааччах баар курдук диэн буолан ылла. Онон дьэ эн санааҕар хайдай? Мин Ол санаабар кэмнэр онно хайдах этилэрий? Көҥүл кэллэ диэн да тыын хайда эти? Көҥүл кэллэ диэн буоллаҕына маннык этэ. Мен ити перестройка кэлбэтэх буолла миигин туох ити сэбиэскэй бэчээт миигин хаһыакка чугаһаппат этэ. Чугаһы хатаабытыҥ? Чугаһы хатаабытыҥ диэн буолуо дуо? Мен туох Мин курдук өйдөһөн көҥүл өйдөһөн аалаах аһанамматта курдук туга этэ. Онно анал үөрэҕим суох этэ, биллэн турар. Онтон ити туох сахадаҕа аманный туох хоруйан кэллэрбитим ыстатыйа туох дьааҥы экологиятын туһунан, дьааҥы уута киртиитин туһунан. Онно бу ровно бу Уйбааҥҥа ох Уйбаан батах. Стручков да. Ох кими харакындарым биэрбэтим оһорукпун. Ассаллаха. Ити туох 93 сыллааха. Чөмиэхэ Тоҕон ики. Чөмиэхэ булуон сөп. Эйиэхэ булуон. Онтон буллаана Ким булан ылла? Ол хоруйубун. Чой. Оппуня. Онно туран түлүпүөннээтэ Бурсов Александр диэн дуо диэн. Эн хоруккун буллум, наһаа үчүгэй хорук эбит, манна таарыахпын баҕарабын диэри. Сахада хаһыка. Онно мин хассын кэл диэбит оттон кэллэҕим дии. Дьонтон ол курдук миигин ким чой оппуня журналистика журналистикаҕа сиэтэн кэллэрбитэ диэн. Онно статья тахсан. Статьям тахсан. Сөп, билигин салгыы телефон күүтэр эбит. Ону холбоххайын. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Турантаев. Истэбит. Уйбаан Түрүбүһү журналистика күннэринэн уонна номинация сүкүрэн эҕэрдэлээн туран икки кэккэ ыйытылаахпын. Бастакытынан хаһыат диэн хаһан баҕарар сырдатыллар буоллаҕына ити саха эрэ хаһыат курдук четвердээҕи халыҥ хаһыат ырытылларын курдук куорат хаһыата эмиэ ырытыллыан наада. Оччотугар эрэ норуот ааҕара бөҕөргөн сөптөөх этэ буоллай. Иккиһинэн, ханна баҕарар балаһыанньаларга альтернативный вариант диэн итаатын хаһыаттары тэҥҥэ тэҥҥэ тутан таарыахха баар этэ массовая информация. Ол иһин үсүһүнэн критика хуоҕа критика хуоҕа ол онтон дьэ тахсан кэлэр этэ. Критика баар буоллаҕына хаһыаттар ханнык баара хаһыаттар ити куһаҕан дьаллы куһаҕан өрүттэргитин ылҕаан утары олорон кэпсэтэн биир сомоҕо буолан төгүрүк остуол курдук олордохторуна ханнык баара киһи киһини киттитэрэ көстөн кэлиэхтээх этэ буолар. Холобура биир ыстатыйаны киһитиэн сөп. Инна Макарова диэн. Бу Инна Макарованы эн хантан булан ылыаххыный? Таах талбытынан онно кини суруйа-суруйа сылдьар буолла. Оттон ити балаһыанньатыгар атын криминальнай хаһыаттар да буоллунар, ханнык да хаһыаттар представителлэрэ баар буоллахтарына, Эппиэттиир балаһыанньа үөскээн кэлиэхтээх этэ буоллаҕа дии. Критика балаһыанньата массовай информация тахсар буоллаҕына, иннэ анаан Уйбаан Петрович улахан журналист киһи быһыытынан туох аналаахый? Ити хаһыаттары ырытыы биһи ымсыырабыт аҕай. Ол гынан баран биһиэхэ холура куорат хаһыатыгар урук-урукуттан рекламаҕа хаччы көрүллүбэтэх. Итини арааһа мин санаппар бу Чукур Николаевич билэрэ булу хаччы төлөөбүт редакция хаһыатын ырытар булуохтаахтар сырдааҕаллара булу дианыыбын. Радиоҕа бу Саха Радиоҕа даҕаны холура телевидение саҥа күҥҥэ даҕаны холор бу бүгүн маннык бу маннык таҕыста диэн. Онон холоро биһиги дьигинэн биллэн туран хаһыаты барытын ырыталлара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ тоҕо диэтэргин мин ханыахпар ол наадалаах да буолуо этэ дии саныыбын онно дьигинэн телевидение радио холоро этинэ хаһыат диэммин бу духовнай килиэппит онно мин ханыахпар баһасырдааҥы таххыбыт хаһыаттары ырытыыны мин ханыахпар холоро бу хаччы төлөбүрэ суох уопсай маны биир журналист анааннар холоро бу бүгүн пресс бэйэбит республика прессата тугу сырдатарый Россия прессата тугу сырдатарый диэн интернет да буоллун манна тугу гынарый диэн бу саха эрэ сыһыаннааҕы холоро ырыталлара буолар улахан махталлаах дьыала буолуо этэ уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ улахан нааллаах буолуо этэ диэхинэ. Онтон ити иккис боппуруоһа этэ кинини. Иккис боппуруоһа оттон туох диэтэ? Саба быраҕан критика туһунан критика бар булан надо диэн. Критика бар булан надо диир. Потом критика бар баарын бар. Ол гынан бірақ олору мин критиканы туох диэханыбын холора олох бу дьиннээх докумуонун бирибекелиха наада. Билигин кэмҥэ холоро бу WhatsApp диэн баар дии. Киһини онно тыыннаах киһини өллө диэн биллэрэллэр дии. Ону хайдах барытын сорох хоту туох ким суруйда даҕаны барытын таһааран иһиэххин барытын тохтон иһиэххин онон критиканы улахан бирибиэккэлээн чахчы кырдьыгын билэн баран докумуон баар буоллаҕына таһаарыллыахтаах. Онон ону сүрдээх элбэх үлэ эрэйиллэр. Журналистар холобур бу ханыыллар холобура бу редакцияҕа наһаа элбэх киһи үлэлиирэ буолуо дии саныыллар. Аны үчүгэй хамнастаахтар буолуо дии саныыллар. Аны холоро бу биһиэхэ баара уоҕа биэс мин үлэһиттээхпин. Ол дьоннор итинник холоро ол дьэ критиканы баран бирибиэккэлииллэригэр этэргэр билигин проезд ыарахан мээнэ баран киһи бирибиэккэлээбэт онно дьону хамсатарга билигин аны киһи барыта хаччыга эрэ хамсыыр киһи барыта бары эрэйэр курдук онон буоллаҕына сүрдээх арайдаах онон ити критика аҕыйах дииллэр ону ыллылар даҕаны мин критикэлээппин мин кырдьык этэбин диэн этэллэрин хайдах да биһи ылынар ыарахан Мен эбэн биэриэҕин сөп. Ол критика диэн ити кырдьык тугу киһини сирэйдээн харахтан утары куһаҕанын таһаары эпти. Онно буллаҕына бу туох билиэн ханна баарар киһи адвокаттаах буолуон сөп. Юристаах буолуон сөп. Ол юрист бу эйигин биир тылгыттан, биир точкаттан даҕаны хабан ылыаҕын сөп. Саат куттан да оҕом. Суруйбатаң ордук буолан тахсар. Сөп чүкүн кал Мен тейдине тем эти тус эппетинес туһунан этте. Уйбан Турантаев. Ити кычакчы кыдьык били холобур форумнарга болдун, ватсапка болдун били ник диэннэринэн саһан олороннор дебиҕар дьоннор бааллар хапта. Ол ол баар. Олтон кыдьык журналист тус эппетинестээх буллаҕына ити вопрос бута аатын биллэр буллаҕа ди. Кэлэннэр ол хаат тугуттарыахтарын сөп дылы эбэтэр онну хурьякын туттунар да буллаан. Онно ити Биһиги судаарыстыбаннай хаһыат уонна судаарыстыбаннай телевидение радио буолан дуогабардаахпыт хардарыта бэйэ-бэйэни өйөнсүү бэрээдэгинэн. Билигин билэргэ курдугуттан тираж быдьаһыыта, ааҕааччы быдьаһыыта иһин конкуренция буола турар. Ол иһин ону өйдөөн ити биһи департамеммыт салалтата Афанасий Агитович этии киллэрэн Уонна оттон биһи уруккаттан да бииргэ үлэлэһэбит Саха радиотын кытта, Саха телевидениетин кытта. Ол иһин ити анонс тахсара ити биһиэхэ олус үчүгэй. Онтон ити Уйбаан Дергер сөпсөһөбүн. Бу сортаахта диэри былырыыҥҥа ити икки сыллаахта Дмитрий Аргунов пресс-обзор диэн биэриилээх этэ. Нэдиэлэҕэ биирдэ онно дьэ бу хаһыаттар тугу суруйбуттарын кини кэпсиир этэ. Араас хаһыаттан барыттан. Онно биэрии кырдьык наада буолуон сөп. Наада буолуон сөп. Сөп. Кырдьыктан журналист диэн бу күннэри интернеккэ ону маны суруйар киһиттэн уратыта диэн кини кини аатын хуолун харыстааһына. Бу киһи кырдьык хайда дьиҥнээхтик олохтоохтук суруйар журналистын дьонтон үөскээн тахсар. Онон журналист кырдьык улахан эппиэтинэһи сүгэһэддьэр киһи буолар. Телефон истиэххэ. Алло. Алло. Истэбит. Здорово. Ким диэнгити хантан дэрияты? Үтүө күнүнэн бу Горнайтан. Христофорова диэн тиийдим. Мин балата бастатан туран бу бэчээт күнүнэн эҕэрдэлиибин бу хаһыат үлэһиттэрин, суруналыыстарын. Уонна маннык боппуруостаахпын. Ити көннөрү биһи бу кырдьаҕас дьон уруккулуу ити интэринэтинэн иҥининэн хатаан туһаммат дьоннор ити кэмбиэргэ угаммыт сурук ыытарбытын таһараҕыт дуу, суох дуу эбэтэр электроннай почтаннан эрэ тиийдэҕинэ таһараҕыт дуу диэн ыйытаары гынабын. Мин баллаана оруом аһы ортотунан ону-маны суруйааччым суох. Дьоннору иҥин сырдатан суруйар курдук идэлээхпин. Ити кыым хаһыакка уонна бэйэм бу үлэ күүспэр суруйааччыбын. Аны была бу кыымнар кэнники таһарбат буолан хааллылар, ону баҕар электроннай почтаннан эрэ кэлбити таһараргыт буолуо эһиги эмиэ оннук оннук то диэн ыйытаары гынабын. Диэн суох, биһиги электроннай да почтанан кэллэҕинэ, уругунан кэллэҕинэ даҕаны таһаарабыт, көрөбүт, истэбит, ото таһаарабыт диэн бэйэбит көрөбүт, ис хоһоонуттан биллэн турар, батымтыа дуу, батымтыа дуу суохтуу диэн. Гынан баран кэмбиэринэн кэлбит сурук быдан мин санаабар миэхэ бэйэбэр санаабар астык курдук эп. Гынан баран биһиэхэ үлэтэ элбэх. Хаттаан лаҥын хаттан бэчээттиэхин наада. Тэтиэхин наада. Онон мин санаабар икки аныгыны уонна былыргыны эмиэ туһунан сөп. Эйиэхэ анал отдел баар. Анал хурук отдел диэн уох гынан баран онно эбээһинэстээх киһилээхпит. Эбээһинэстээх. Хурук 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 отдела диэн киһилээхпит. Сөп. Биһиэхэ эмиэ анал рубрикалаахпыт. Суруктар диэн. Ону тонул эмиэ көрөн хайда баҕарар ол суруйбуттартан тутулуга суох илиилэрин да суруйбуттан ордук суолталаах буолан таххыан сөп. Ону хайта бары ол күнэмрэн биллэн туран дьон үлэтин чэпчэтэн холоро кыаллар буоллаҕына атын электронныйга оҥорон ыыталлар ордук ол түргэнник да таххыан сөп. Мианах бар. Сөп оттон дьон холобур билигин ырыынак кэмэ диэн кырдьык тираж эмиэ улахан тутулуктаах хаһыат үүнүгэр хайдарыгар. Ол гынан баран хорох холобур хуруйар дьоннор сенсацияны эккирэтэн чохолуур ити омук ринда үтүктэн диэбит курдук буолуо баҕар инник айдааннаах оҕус туохтары хасыһан хуруйар дьон баар буолаллар. Онно эһиги сыһыаҥҥа хайдай? Оттон сенсацияны эккирэтии Якут священникдери кытары Орто дойду диэн хаһыаты таһаара дьыбытым. Онно кэлэрбин кытта тута эппиттэрэ. Бу хаһыат тираһан таһара туһуттан ордук чуолаан правительствоны игинчэ бу салалтаны критикилиэххэ наада игин диэн ирдэбил туруорар курдук эппиттэрэ. Ол гынан баран мин эти мааҕын эппитим курдук бу биһиги сахалар менталитеппит олох атын диэн. Онно бу биһиги тираһы холоро атыннык да таарыхпытын сөп диэн. Холобура киһини үчүгэй киһини хайхаан, үчүгэй киһини булан талан, кини үчүгэйтэн таһааран оҥоруохха сөп диэн. Холору мин ааспыт сылга бу аха дьоно бэйэлэрин оҕолорун иитэр үөрэтэр өттүлэригэр холобур ыллынар диэммин Москва бараат дьаммыти Россия ис дьыалаҕа министерствотын игэр киирэн бу билигин Россия ис дьыалаҕа министерствотыгар главный инспекторын үлэлиир Ефрем Романович Ефрем Романов туһунан генерал туһунан статья таһаарбытым. Ону буоллаҕынан ити курдук Москваҕа холоро российскай таһымнаах халайар үлэлэргэ сахалар үрдээх элбэхтэр холоро бу биир легендабыт Иван Васильевич Рожин бу МИД курдук Россия ити тас дьылларга министерствотын курдук улахан министерствоҕа Танзания курдук Нигерия курдук Вьетнам Китай курдук сирдэргэ посольствоҕа Россия посольстволар үлэлээбит киһи баар. Оннуктара холоро ити холобур оҥороммун кэпсээбитим. Онон буоллаҕына ити сенсацияҕа эккирэтиһиини бу биһи саха менталитетыгар оччо барбат диэхнэбит. Бэйэм маннык. Сөп өссө биир телефон кэтэһэр. Алло, истэбит? Алло. Миигин истэҕит да? Истэбит ким диэҥити хантан нэрийэт? Уу, дикки буола хааллыбыт дии. Ээ, чаҥаран иһин иһиллэр. Радиоҕа кыччат улахан баайта иһиллэр быһыылааҕын. Алло. Сөп, чэ, иккис, иккис түрбүөҥҥэ холбуоххайыҥ. Алло. Алло. Сөп, баһаалыста дьэ тохтообокко аҥарын иһин барыта иһиллэр үчүгэйдик. Ким диэҥҥитий хантан эрийэҕитий? Таатта улууһуттан, Ытык Күөлтэн. Иванов. Петр Николаевич, Еремасы. Үтүө күнүнэн, Петр Николаевич. Эһитини бу бэчээт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Оттон эҕэрдэ диэн атын дьыалаҕа сыһыан диэн атын буолар. Ону мин эһитини холобура бу журналистары былыргы хэбискэйдии үлэлии олороҕут диэн быһа бааччы этэбин. Холобур ити Ушницкайга урут Дмитрий Конович Сивцев туһунан ыстатыйаны билбиппэр ити би сабыллыбыт хаһыакка бэчээттэбэттээн. Онтон бу Саха сирэ хаһыакка биэриэх буолбуппун, ылыах буолбута даҕаны тоҕо эрэ эрэммэппин. Бэчээттэтиэ диэн. Онтон баара үлэ геройа народный суруйааччы Дмитрий Кононович Крик души нууччалыы уонна сахалыы суруйбут барьянынан рукопистарын таһааттара сатыыбын. Ити Якут вечерний уонна Якутия хаһыакка биэрбитим. Иккиэннэрэ таһаарбатахтара. Ону хаһааҥҥыттан Дмитрий Кононович сабыылаах бобуллубутун билбэппин. Ону бу эһиэхэ өссө төгүл ыйытабын бу Саха сиригэр бэчээттиэххит дуо диэн ааспыт сиригэр бэчээттиэх буолбуккут даҕаны тоҕо эрэ эрэммэппин ол иһин биэрбэтэҕим быһарыыга 110 сылын туолар сорунамаллаан ону бу икки варианын иккиэннэрин эһиэхэ биэрээри гынабын. Сөп, ити курдук корреспонденция холур бэчээккэ тахсыытыгар бастаан бастаан көрөр. Көрдөрдүн ээ ну туох вопрос ставит буолла хатаан аапын эрэммэппин диэриэттэн аалма фулаан эрэммэп була эрэммэп. Оттон мин дьыала ол тугар ботах дьыала ити диккидиэт эбин редакционнай политикаһытар биһи уһурук ол бу суолталаах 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 уохту буйгурбаан бэйэтэ тубу эмиэ да этэр Оттон туох мин оннук аҕалбыттарын олох өйдөбөппүн миэхэ туспа эбэр аҕалбыттарын ол редакция киирбит киирбитэ булуо кинэн баран Дмитрий Конович бары ытыктыр бастыр киһибит онно буоллаҕына оттон мин саныахпар хороҕор маннык санааччыбын бу хаһыат норуот хаһыата. Онно холобура элбэхтик бэчээттэнэр, атын сиргэ бэчээттэнэр кыахтаах дьоннорго буолан баран ол нуччалыы тылынан тахсыбыт буоллаҕына, нуччалыы хаһыаттар эмиэ бааллар. Онно тоҕо ол ону биэрбэккэ ол сахалыы хаһыаттарга нуччалыы ыстатыйатын биэрэр эбитэ буоллар. Итак, онто да суох холобура бу куорак бүтүн куоракка сахалыы тылынан тахар соҕотох хаһыат. Куорат хаһыатар. Онон ол миэстэни былдьаһар онно Дмитрий Конович курдук киһини таһарар түһүлгэтэ элбэх болохтаах ол кинини хаһыакка да таһарбатахха брошюранан да таһарыахха сөп ханы ол үбүлүөйүнэн төһө баҕарар кинигэ да таһарыахха сөп ону бэйэтэ даҕаны кыахтаах оонньор этэ ол хайда баҕарар таһарар кыахтаах оонньор этэ Сөп биллэн турар. Онтон ити бу киин телевидение даҕаны үгүстүк этэллэр. Бу наар өлөрсүүнү, алдьатыыны көрдөрөллөр. Уонна киинилэрбит да барыта оннук буолар, олохпут-дьаһахпыт онтон ураты туох туһуан курдук диэн дьон өйө санаата хайдар оннук курдук эһиги санаатар манна. Оттон мин биир дьиксинэрим диэн баар бу Америка хайдылаах дылларга онуннары уробаттар оҥорор буолан эрэллэр эбит сөп. Ол аата бу уробат киһи туохха наадыйарын билэн ол ону хонун оҥорор үһү. Та социальнай сетьтерге эн тугу баарын көрдүүрүнэн көрөн оҥорон булла. Ону ол өскөтө уробат оҥорбут сонуна барыта киһи туохха баары. Киһи буоллаана биллэн турар киһи барыта биир ботах, киһи барыта үксүн онтон биллэн турар били куһаҕаны хасыһа сатыыр тугара билбит киһи киһи туһунан тугара үөхпүттэр эбит туох да критика оннук куһаҕан критиканы ылан суруйаатыр буоллаҕына бай бу киһи оннук буолбут диэн курдук ол оннукка охтон хаалыахпытын сөп диэн ол иһин хайаан даҕаны бу хонуну уруобат тоҥорор буоллаҕына туруорааччы киһиннэн редактор буолуохтаах эбэтэр киһи буолуохтаах журналист бу киһи бэйэтэ бу үчүгэй дуу куһаҕан дуу бу этэргэ дылы эппитим димарын умайа туруокка арыы кутар дуу туора улахан балаһыанньаҕа ол омуктар ыккардылаа сыһынһырга буолдун хэптэ хаһыакка оннук бу омуктар куһааннар эбиттен хуруйтахана тыйеден тахсар буоллаҕа ол иһин хайаан даҕаны итинтэн тэйэн Бу аҥардас биллэн турар нэһилиэнньэ тугу баарынан учуоттуохха наада. Нэһилиэнньэ тугу интэриэстии учуоттуохха ол гынан баран аҥардас олунна охтор ити биһи киин телевидениебит тороҕор наһаа көркүлүү буолан хаалар. Эбэтэр сороҕо өксө өрсүү буолан хаалар. Оннук баар дии. Оннук баар. Онтон уһуотухха биһи НВК саха телевидениебит араадьыйабыт быдан атын көстүүлээх диэхинэ. Олор Биһиэхэ холура кыдьык бу киин телевидениени көрдөххө наартык бу сулустарбыт дэнэр дьоннорбут олохторун көрдөрөн тахаллар. Ырыаттын атын идэ уоҕун курдук. Атын канал эргиттаҕын ай барта Кобзон да Кобзон, Пугачева да Пугачева, Боярскай да Боярскай эргиэ сылдьан барта видео. Ол кимне ханна. Тусовкалаабыттарын ханна дьэ ол кимтэн ким арахсыбытын, холбоспутун, ким көссүүлэспитин, ханна аһаабыттар сиэбиттэрин ону Туох массыына көрдөрөн ылбыттарын тах инде. массыына ылбыттарын көрдөрөн тахар курдуктар. Аны буоллаҕына уонна наһаа элбэхтик киинэби барта өлөрсүү өһөрсүү. Онто буоллаҕына быйылгы биһи сылы эмиэ тохтобул кэтэтийэм. Долбуланнахпыт. Сөп, тыктабылаах сача Саха радиота эфиргэ биэриини салгыы билигин эмиэ холбоппут кылгас тохтобул кэнниттэн биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ытыктабыллаах истээччилэр, эһиги Саха радиота эфиргэ диэн биэриини истэҕит, саҥа көрөр, истэр, истээччилэрбитигэр санатабыт. Биһиги бүгүн Россияҕа бэлиэтэнэр бэчээт күнүн туһунан кэпсэтэлэрбит уонна бу эйгэҕэ туох хайдах үлэ-хамнас барарын туһунан. Онон биэриигэ кыттыыны ылаллар. Ыалдьыттарбытын билиһиннэрдэхпитинэ, өссө төгүл Саха сирэ хаһыат главнай редактора Чокур Николаевич Гаврильев кэлэн олорор. Бу киин куораппыт сахалыы таһаарыылаах хаһыатын, сахалыы уруктаах Сана тыыннаах хаһыатын редактора, киин куорат главный редактора Иван Петрович Ушницкай уонна Александр Никитович Бурцев бэйэтэ салҕаһан диэн аатынан суруйар биллэр киһи, фотограф идэлээхтэр бүгүн кэлэн дьэ биэриигэ кыттыыны ыла олороллор. Студиябыт телефоннара 32 00 66 32 11 66. Биһи бүгүн кэпсэтэр кэпсэтиибит киэҥ. Уопсайынан бу билиҥҥи олохпут туһунан кэпсэтэбит. Хайдах уруйуулар баар буолуохтаахтарын, сиэр-майгы да хайдах тутуллахтаан туһунан биһиги уопсайынан бэйэбит сирбитигэр, Сахабыт сиригэр хайдах журналистика хайдан барыахтаан туһунан кэпсэтэбит. Дьон-сэргэ Мааҥҥа темабын салгым эрэ. Бу кэлэр сылга биһиги куоракка Айсен Николаев үлэ аһылынан биллэрдэ. Уруубуна тоҕоостоох уруубуна кэмигэр буолла дии саныыбын уонна ти Ил Дархаммыт Егор Афанасьевич Барыһап ааспыт бу кэлэр сылы бу бу 2016 сылы благоустройство улаата тупсарыы сылынан биллэрбитигэр бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэр сыллар буолар буоллулар дии саныыбын. Итинэн биһиги ситимнээммит бу хасын таххарманы күнүөрбүтүттэн үлэ сылынан үлэ геройдарын суруйууну саҕалыыбыт. Уонна бу сылга холура ити саргылаах айан диэн ырыаны саргылаах артыгынан диэн ырыаны гиим оҕостох диэн кулуу диэн баҕар этэллэри булуо гынан баран итини кими наада дии саныыбын. Уоннаттан үлэнэн айхаллыаҕын диэн лозун оҥоруохха дии саныыбын. Ити биһиги хаһыппыт бэйэтин этии киллэриитэ. Ону мианахпар холура урукку комсомоллары аратардыга партия да буоллун ор критикилиир бэйэм да критикилии сылдьыбыт киһибит. Ол гынан баран итинник дьону хамсатар хамсааһыннар, дьону ыҥырар хамсааһыннар, дьону ыҥырар итинник түгэннэр мианахпар наадалар. Онон итиннэ биһи быйылгы сылга улахан болҕомтобутун үлэҕэ үлэһит дьону арыйыыга, араас идэлээх дьоннору идэлэрин арыйыыга. Билигин үлэтэ суох киһи наһаа элбэх, ол гынан баран үлэтэ суохпут диэн сууланан кэмиэхтэрин наада. Холобура бу мин Михаил Сергеевич Сергеев Семенович Сергеев оҕонньорго сырыттым. Кини буоллаҕына ити наставниктар хамсааһыннары бүтүн Союзка улаханнык биир биллэр-көстөр киһи этэ. Ол онно сылдьан биир герой көрсүбүтүн кэпсээтэ. Холобура бу киһи буоллаҕына сэриигэ бомбаҕа икки илиитин суох гыммыт киһи. Ол гынан баран, ол икки илиитин суох гынан баран, уоҕун хайыттаран сүгэни тутар, урааны этибиэркин тутарга үөрэнэн, бэйэтигэр дьиэ туттан, көрдөрөн уонна Москва метротун тутуутугар социалистический үлэ герой буолбут киһи. Итинник дьоннору булан холобур оҥоруохха наада. Кытаанах аналаах эбитте. Оннук кытаанах. Үлэһит киһиттэн олоххо бу эрэллээхтик уонна бигэтик Киһи үлэннэн дьоллонор, киһи үлэннэн киэргэйэр, киһи үлэннэн байар, киһи үлэннэн бэйэтин олоҕун оҥостор. Минне халгы этим это бу халгаһаны биһиэхэ статья хуруйан турар. Наһаа ырыаннаан игин үлүһүйээри гынныбыт диэн эстраданнан чахчы оннук балаһыанньа баар курдук быһыылаах. Ол иһин бу биһи эмиэ бу эһиилги сылга Егор Афанасьевич бэйэтин анал этиитигэр турар мин сахам сирэ диэн я якутянин диэн хамсааһыны я Якутия диэн хамсааһыны тэрийиэххэ диэн ол иһин ол чэрчитинэн биһиги билигин хас да сыаллаахпыт ол курдук үлэ дьонун таһаарыахха диэн иккис курдук эмиэ ити геройдарбытын уонна үсүһүнэн мин бу истээччилэргэ туһаайан тиэмэтэ эһиги дэриэбинэҕитигэр улуускутугар Инноватордар хаҥана айааччылар баар буолуохтаахтар. Ол дьоннор туһунан ол дьоннору герой оҥороххорун баҕар ким эрэ үтүктээн бу хайда итии туалет туттубут киһи дуу, көлөтүн хайда эрэ гынан от охсор оҥорбут киһи дуу, ол дьоннор тустарынан баһаалыста биһиэхэ дьэ материалгытын ыытыҥ, ол материаллары биһи быыстала суох таһаарыахпыт уонна ол киһи хааскатын кытта ол бу маннык оҥоруохха сөп эбитэ, дьиэни маннык туттуохха сөп эбитэ диэн балаһыанньаны биһи тарҕатыахпытын наада. Онно киһи киһиттэн үөрэнэрдэ. Салҕааһыҥҥа кэллэхпититтэн үлэҕэ үлэ киһиэхэ тугу биэрэрий? Үлэһит киһи хайдаҕай? Үлэһит киһи үлэһит буоллаҕа. Онон бүтэрэ. Онон бүтэрдэ. Кини Ата бу үлэ диэнтэн үлэһит диэн оло үлэннэн дьарыктаммыт киһи диэн курдук идэлээх киһи буолан тахсар буолла. Идэлээх киһи. Отон үлэһит диэн оннук үлэһит киһи диэн хайгыллар диэн. Бу кини күннэргэ этээр отон элбэх үлэлиир киһи. Дьэ ол үлэһит киһи диэн кини буолар. Ону отон мин этэрим хуоҕа итиннэ. Герой буолар диэн отон бу туох итинник туох баар этэ өйдөбүл. Онно оннук балаһыанньа баар. Онно бу билигин биир киһини бу Путин саха киһитин герой оҥорбута дии. Герой труда России. Онно буолла дии. Итини туох үлэгэ хаһамаар үрдүк тутуллуохта. Онно хаһамаар сыналаныахта. Ити холороллаха хантанара табаара тылаһына қалан онтугатын үстү үддэтен үддэтен атылыр киһи үлэт Болар да. Ол кэминэ үлэһит Сөп. Хөпти. Туохтан ынырыкта үлэһит булла. Күннэрэ түүннэрэ үлэлээд үлэлээ хачыгырас да хачыгырас хаччы үлэлээ. Үлэһит уоҕа диир кыахпыт уоҕа. Ата билен холур кырты үлэлээн элбэх хаччыны өлөрбүт киһи хайдар өйдөөх эн буллаана уһуннук үлэлээтин дааны тугу да хуох диэби курда эмиэ бар ди. Олор эдэр Акаарыгын диэби курдук. Ол дьоннору биһи эн акаар буолаҥҥын эн итинник өйдөбүлү хуох гыныахтаахпыт уонна ол дьону дьоруой оҥоруохтаахпыт сен ол атын дьоруой диэн бу хаһыакка тахсар дьоруой телевидение тахсар дьоруой диэн били герои произведений диэн курдук хэп холор бу икки неделеннэн биһи бу тоҥо хата сылдьар ЖХ үлэһиттэрин туһунан репортаж оҥоро сылдьабыт бары кылаас дьиэҕэ ытабыт авария биирдэ буолбата бу дьоннор барахсаттар бионус бионградскай билет канализация ныр киирэннэр үлэ баатын үлэ дьаллар хэптэр тоҥо хата Бу дьоннору тоҕо биһи билбэппитий? Ол Уйбаан Бөтүрүөп диэн киһи олорор баар онно. Хайдах оҕолооҕой, хайдах хасы да хастым үлии барарый? Ол туһунан биһи норуокка кэпсиэхпит наада быһыылаах. Ол криминальнай сюжеттары бэтэр аҥардас эстраданы эрэ олорбокко. Бу бэчээт билигин тон сайдыыта ыарахаттардаах буолуон сөп салгы өттүгэр диэн этэллэр. Анна иһи санааларга хайдахтарый? Бу этэрбит курдук холур бүгүн хасса даҕынныбыт WhatsApp туһунан бу хуруллубута хайда эрэ эмиэ ааҕыахтаах курдуккун көтүтэн соттарааһыаххын эмиэ баҕарбаккын көрөн ылыаххын эмиэ баҕарар курдуккун ан ити үрдэ тарҕаныыта элбэх ол гынан баран уута хаара эмиэ кырдьык элбэх онтон дьэ бу хуруллубут бэчээттэммит журналист бэйэтин аатын хуолун хуруйан бэчээттээн туран дьэ бу үлэлээбит үлэтэ эмиэ атын уратылаах сыаналаах ырытыылаах манна эһиги туох диэхиниги дьэ бу кэлэр өттүгэр бэчээт төһө сайдыа эбэтэр бу бары үксэ электроннай эбэтэр интернет бу туохтарга көһөн хааларбыт дуу диэн. Туох мин саныырбар бэчээт индустрията бу сахайра туохтан аха малысханны хайынна диэн. Хайын сайдан турар саамай кэмэ диэн. Хаамай кэмэ билигин. Ити холбороллоха бугуон аллааҕыта туох суотабай төлөпүөн диэн билбэт эбит. Баалыста баара. Иннигинэн бу билигин холобураллаха ити уон сэттэ сүйэ хайдах суотабай төлөпүөнү холорботтар диэби курдук санаа үөскүөҕүн сөп буолан эрэр миэхэ. Отон оннук ол гынан баран холобур бу төлөпүөннээх интернеттээх буолун киһи олоххо хаһыммат диэн курдук эмиэ баар дии. Отон туох бу син биир бу интернети көрдөххө ити сотуллан хаалаллар сүнньүнэн. Оннооҕор хаартыскаҕын көппүтү көппутун сотулан хаалар. Онон син биир бэчээттэммит аата бэчээттэммит үйэлэргэ хаалар үйэлэргэ хаалар. Онон онтон архыыпка ууруллар. Ону былыр-былыргыттан бэчээттэммит суруллубут суруллубат диэн сокуон билигин даҕаны күүһүн сүтэрбэт. Уонна өссө даҕаны үйэтийии уонна кэнникиннэн ордук баҕар сыаналаныа. Хаһан баҕарар уруккуну сыаналааһын, уруккуну өйдөөһүн ностальжи хаһан баара күүрэ турар. Онон миэхэ бар олох. Оны эн журналист бэйэҥ хоруйбутуҥ хаалар буоллаҕа дии. Бу киһи оннук хоруйбут эбиттэн. Онно сөбүлээҕит. Оннук. Сөп, биһиги биэрибит түмүктэнэн эрэр. Биһиги биэрибитигэр кэлэн кыттыны ыллылар. Саха хаһыат главный редактора Чукур Николаевич Гаврильев, Киин куорат главный редактора Иван Петрович Ушницкай, журналист, художественный фотограф, суруйааччы Александр Николаевич Бурцев салҕааһын бэйэлэрэ суоллаах истээх сахаларын норуотун туһугар үлэлии хамсыыр дьон-дьоннор. Эйээ кэлбиккитигэр махтал буолуохтун уонна көрсүөххэ диэри диибит. Эр үлэҕитигэр өссө төгүл үрдүк ситиһиилэри баҕара хаалабыт. Махтал. Махтал. Бырааһынньыгынан. Бырааһынньыгынан. Манан биэрибит түмүктэнэр. Биирини ыыттым Борис Гоголев көрсүөххэ диэри.